الصلاة خير من النوم. Fahri, bangun Fahri. Ayo bangun. Ayo. Fahri, bangun, ayo bangun. Eh, sudah jam 5 lewat. Ikam belum sholat subuh lo? Ulun masih ngantuk, Ma ai nah. Ikam ada upacara hari kemerdekaan lo. Ayo lakasi bangun. Kena ikam telambat. Ayo lakasi bangun. Bangun ayo. Inggih, Ma. Ulun sembahyang subuh dulu lah. Hanyar basiap. Kenapa kalian tadi tidak mengikuti upacara dengan serius? Kenapa diam semua? Kalian kan tahu, upacara itu tanda penghormatan kepada para pahlawan yang sudah membela bangsa kita. Ibu benar-benar kecewa. Fahri, tadi Ibu lihat kamu yang paling bercanda. Kenapa seperti itu? Maaf, Bu, lain ulun, tapi si Ajijah yang bedulu, Bu, yang ulun bepander. Lain ulun, Bu ai, si Fahri nang bedahulu membawai ulun bepander. Bujur, Bu ai, Fahri tadi yang bedahulu bepander lawan kami. Tapi aku kada membawai ikam bepander tadi. Sudah, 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 sudah. Tidak usah saling menyalahkan. Yang pasti semua sama-sama salah. Kalian ini kan sudah kelas lima. Kenapa memberikan contoh yang tidak baik kepada adik kelasnya? Sekarang begini, kalian semua akan mendapat hukuman supaya kalian tahu kesalahan kalian dan tidak mengulanginya lagi. Paham? Paham. Silakan, Ibu. Nah, anak-anak, kalian jangan pulang terlebih dahulu. Kalian harus membersihkan sampah dan rumput yang ada di lapangan sekolah. Setelah itu, kalian latihan upacara bendera lagi untuk Senin depan. Kenapa harus latihan upacara, Bu? Agar kita mengenang dan menghormati jasa para pahlawan. Ikuti Ibu. Habibah. Pun. Ulun masan minuman. Minuman apa? Ulun teh hangat sebuting. Ulun jua teh es. Oh, inggih, hadangi setumat lah. Inggih, Kak. Uyuh jua lah, amun jadi petugas upacara bendera nih. Nyata ai uyuh, kita nih kada suah kalo lagi umpat latihan upacara. Buhan ikam kayanya masih belum bisa menerimanya jua. Gaga buhan ikam ni pang bapandiran, kita kana seberataan. Tapi lo, buhan ikam gin kada katuju jua mun umpat latihan upacara. Eh, eh, kenapa bubuhan ikam ni pina manyanyarek? Tadi pang, Ka ai, kami dihukum. Buhan ikam jua kalo kada bujur-bujur maumpati upacara. Inggih, Ka ai. Bubuhan ikam pinandu lah lawan urang yang ada di gambar nih? Tahu ai. Pangeran Antasari. Buhan ikam jangan hanya cari tahu aja, tapi cari tahu jua apa yang sidin pernah lakukan. Oh, kaya itulah, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fahri, kenapa ikam hanyar bulik? Tadi ulun betamu lawan Bang Saipul, jadi bapanderan ai dulu. Oh, mun kaya itu, ikam masuk, Makan, jangan kada ingat sholat zuhur lah, Nak. Nggih, Ma ai. Tapi siapa Pangeran Antasari tu, Ma? Kenapa ikam betakun Pangeran Antasari? Itu pang tadi yang ulun pandirakan lawan Ka Saipul. Kada diajari kah di ikam di sekolah? Kada, Ma ai. Mun kaitu, ikam bisa minjam buku lawan Pak Soleh kena. Oh, iilah, Pak Saleh. Ampun perpustakaan keliling desa. Aku tadi tuh sudah membacanya. Memang hebat lah perjuangan Pangeran Antasari tuh. Menurut buhan ikam pang, kaya apa? Aku kada membacanya. Aku katuju melihat gambar-gambarnya aja. Ai, kenapa? Lebih rami, karena aku kawa membayangakan kaya apa keadaan dahulu. Oh, aku membacanya sampai tuntung pang. Tapi aku kada puas kam. Hah? Kada puas? Bubuhan ikam kada puas? Inggih. Mun handak tahu banar siapa itu Pangeran Antasari, takuni Kai Birin. Hah? Kai Birin? Kai Birin guru mengaji tu kah? Iya, Kai Birin guru mengaji. Yes. Mun kaya itu, kita tuntung mengaji, kita minta kisahakan lawan Kai Birin gin. Ih. Makasih, Pak. Makasih. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Kenapa bubuhan ikam ni kada bulikan? Kenapa nih, Bah? Bubuhannya ni kada bulikan. Kenapa belum bulikan, Ding? Ulun lawan kekawanan handak mendengar kisah Pangeran Antasari. Jar Pak Saleh, Kai yang tahu. Inggih, Kai ai. Ini nang maulah Kai himung. Mulai janggut Kai nih belum tumbuh sampai putih. Hanyar ini ada kakanakan nang betakun, nang handak tahu lawan kisah perjuangan Pangeran Antasari. Itu nang maulah Kai himung kada sekira. Mudah-mudahan bubuhan ikam barataan kawa maambil hikmahnya. Sania. Pun, Bah. Ulahakan Abah kopi. Inggih. Nah, kopi pahit nang kaya pamannya ni rajin. Inggih. Jadi, kisahnya bahari tu di abad 17 wan 18. Waktu itu, dua serdadu Marsosa, serdadu Belanda, di Nah, lalu isuk harinya, bubuhan serdadu Belanda nang patroli ini melihat mayat kawannya. Ada Marsosa. Wan ada jua sekalinya surat wasiat dari almarhum Sultan Adam. Nah, sidin ini Raja Banjar wan pakaian Pangeran Hidayatullah. Nang kaya apa cara kita menyikapi surat wasiat raja? Apa garang isi surat wasiat nitu? Nang jelas, almarhum Abah dulu mewasiatkan agar anaknda Pangeran Hidayatlah yang menjadi raja. Memang bujur bunyi surat wasiat itu. Tapi, kita ini harus tahu berataan. Baik keluarga kerajaan, pejabat kerajaan, ulama, wan rakyat berataan. Apabila ada nang wani melanggar bunyi surat wasiat ini, atau wani mahalanginya, inya pasti kana kutuk. Sini suratnya. Nyata sudah isi surat wasiat itu. Almarhum Paduka Panembahan telah mawasiatakan tahta kerajaan kepada Pangeran Hidayatullah. Mun Walanda kada paduli isi surat wasiat ini, siapapun nang wani melanggar isi surat wasiat itu, pasti kena kutuk. Akan kena kutuk. Tapi wahini kekuasaan ada lawan bubuhan Walanda. Manurut ulun, buhan Walanda ni sudah sakahandaknya manjajak banua kita. Wasiat almarhum Panembahan haja gin dilanggarnya. Nang kaya ini ni kada kawa kita biarakan haja. Mungkinlah surat wasiat itu kadada baisi kakuatan. Rakyat bakalan sarik, sabab rakyat tahu akan kutukan itu. Apabila nang jadi raja kada sasuai wan nang surat diwasiatakan. Ulun di pihak rakyat, sabab tanah banyu ini, karajaan ini ampun rakyat. Ini, Bah, kopi pian. Alhamdulillah. Nah, Kai minum dulu. Nah, mbah itu habis ai kisahnya. Hah? Lakasnya tuntung, Kai. Pangeran Antasarinya pang, Kai. Tarusakan gin, Bah ai, kisahnya. Kasihan ading-ading handak tahu. Inggih, Kai. Ayo ja, Kai tarusakan kisahnya lah. Imbah itu Pangeran Antasari turun gunung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya Demang Leman lawan nang lain-lain, termasuk anak sidin. Apa habar Keraton Martapura? Keadaan keraton di Martapura bujur-bujur gawat. Mayat Panembahan Sultan Adam Wasukubillah balum lagi dimandiakan, sudah ada pulang kajadian tumbur. Ada masalah apa? Mengenai surat wasiat Panembahan Sultan Adam Wasukubillah nang sudah talanjur dibaca oleh Permaisuri Ratu Kumalasari. Apa isi surat wasiat itu ada sangkut pautnya dengan pelimpahan tahta? Tasiar pulang habar bahwa dua urang banua kita ditangkap wan dipanjarakan oleh sardadu Marsosi. Siapa urangnya? Menurut habar, sasuruhan Pangeran Hidayatullah. Pangeran Hidayatullah? Oke. Selamat datang. Kita minum. Silakan diminum. Kamu orang sama-sama pangeran. Tahu kenapa saya panggil? Oh. Tentu. Tentu saya sudah tahu. Pasti soal penunjukan jabatan sultan. Kamu orang sok tahu, ha? Itu keliru, Tamjid. Baru kemarin sore kakek kalian dimakamkan dan sudah ingin merebut kemahkotaannya. Jadi bukan soal takhta, Tamjid. Lalu soal apa itu, Tuan? Bertanya itu jauh lebih bagus daripada sok tahu. Silakan diminum, Hidayat. Saya tidak pernah dan tidak ingin minum minuman keras. Hanya orang Banjar yang saleh dan alim menghindar dari minuman keras. Bukan begitu, Tamjid? Tapi bangsa Tuan juga telah mengajarkan kepada bangsa kami bahwa untuk mengetahui kepintaran seseorang adalah dengan melihat kehebatannya dalam minum minuman keras. Dan sekarang Tuan juga sudah percaya kalau saya ini sebagai orang yang terpelajar? Apa kamu tidak ingin disebut sebagai orang terpelajar? Probeer een beetje. Cobalah sedikit. Sekali lagi saya katakan, saya tidak meminum minuman keras. Biar saya saja, Tuan. Tentu. Kalau begitu, saya akan mengirimkan bermacam-macam jenis minuman mahal ke tempat tinggal Hidayat. Jangan pernah datang ke tempat saya membawa minum-minuman haram seperti ini. Tuan Residen, buat apa Tuan mengirimkan minuman bermutu kepada orang yang tidak mengerti rasa minuman dari surga? Tuan Residen, Tuan kirimkan saja jatahnya si Hidayat ke rumahku. Kirim saja semuanya. Malam banar sudah hari. Kanapa Hidayat balum bulik jua lah? Inggih, Ma ai. Ulun gin rasa kada nyaman jua hati. Mudah-mudahan Hidayat kada taumpat-umpat wan masalah tatangkapnya dua urang nangitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Akhirnya pian bulik jua. Kada diapa-apai Walanda pian kalo? Alhamdulillah, Allah telah melindungi dan memelihara umat-Nya. Eh, Abah sudah bulik. Wulan, sudah sembahyang Isya kah ikam? Alhamdulillah sudah, Bah ai. Hidayat, apa nang ikam panderakan wan Walanda tadi? bujur nang kaya kita sangka. Pasti masalah tatangkapnya dua orang itu kalo? Kada salah. Tapi Tamjid tu mengira soal pengangkatan dirinya sebagai seorang raja. Kalaliwaran si Tamjid ngitu, dasar kada tahu diadat. Residen jar bilang apa? Residen tatap mencurigai keluarga keraton. Paman ikam Prabu Anom pang, adakah dikuyau Walanda? Leman, berapa orang semuaan? 10 ikung. Saikung komandannya, si Bakman. Ayo, kita serang. Bunuh semuaan. Ayo. Prabu Anom, ternyata kamu yang bikin onar. Kai, kenapa pian batuk? Kai kada batukan, kasadakan. Kai kaganangan Sania. Baisukan tadi diambili Paman Aan lawan Paman Yani, dibawai jarah ka kubur Haji Nasir. Imbah itu pang, kayapa kisahnya, Kai? Imbah itu Pangeran Hidayat sekeluarga diundang Walanda ke kantor residen. Ada Pangeran Tamjidillah, lawan nang lain-lain ai. Kalian semua dipersilakan masuk. Nah, tapi Ratu Siti lawan umanya si Bulan kada mau masuk. Kenapa sidin kada umpat masuk, Kai? Sidin ditangkap kah? Kada. Sidin sengaja kada masuk. Karena sidin kada handak bedapat langsung lawan Walanda. Sidin muar banar. Lamun kada bedapat, kenapa takutan, Kai? Sidin kada takutan. Sidin bisa main kuntau. Ratu Komalasari, saya terima kasih atas datang Ratu. Tapi saya heran, kenapa putra Ratu tidak ikut menghadap kami? Putraku Prabu Anum sedang sakit. Oh ya? Apa benar begitu? Tapi saya percaya kalau putramu Prabu Anum sedang kecapean karena dua malam tidak sempat tidur. Atau takut pada kami, ha? Kalian di sini harus bertanggung jawab atas kejahatan yang dilakukan si Prabu Anom. Kesalahan apa yang dilakukan oleh putraku? Ratu, kamu tidak tahu kejahatan yang dilakukan oleh anak kandung sendiri, ya? Tapi putraku tidak pernah melakukan kejahatan. Atau memang pura-pura tidak tahu, ah? Gusti. Kanda. Oh, Kanda Lehman. Alhamdulillah. Pian lagi baapa di sini? Malam tadi kami hanyar manyumbalih buhan Walanda. Oh iya, nah. Ini paman ikam Prabu Anum. Paman. Paman. Ini Durasit, kawan kita jua. Ini si Hairul. Lawan ini nah, si Mastam. Bubuhan kita aja nih. Jadi, bubuhan pian ni disasai Walanda kah? Kada, Walanda kada tahu kami di sini. Kami handak ke rumah Pangeran Antasari. Nah, kabelujuran. Kami handak ke rumah sidin jua. Lamun kaitu, kita baimbaian. Ayo, ayo, ayo. Kamu orang Ratu Komalasari pasti sekongkol dengan punya putra Prabu Anom. Prabu Anom harus ditangkap. Prabu Anom pantas dihukum mati. Kalau boleh saya punya usul, hadirkan Prabu Anom ke sidang pengadilan. Adili beliau dan cari kesaksiannya. Saya punya letnan, tidak pernah bohong. Dia melihat jelas bahwa pelakunya adalah Prabu Anom. Kurang ajar itu orang. Dia harus ditangkap dan dihukum. Saya jadi malu. Bagaimana penilaian gubernur jenderal di Batavia ini? Hai kamu orang Tamjid, saya sudah bantu kamu dengan jabatan kamu sebagai Sultan Muda dan Pangeran Hidayat sebagai Mangkubumi. Tapi kenapa kekacauan masih terjadi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai, Ka Amin, masuk, masuk, Ka.